Ha, seakan-akan Allah neukheun kun fayakun, kheun Muhammad neukheun, meukleh neukheun. Jadi pakri cit, peue cit geupeugah, "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun," nyoe kon neuneuk peugah lé Allah Taala kiban lôn seumeujeuet. Peue cit neuneuk peugah lé Allah Taala adalah lôn, lôn peujeuet sesuatu hana payah troh gob, hana ipajoh watée, hana sapeue pih. Kiban hana ipajoh, kalimat "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun," yaitu adalah Allah menyatakan sur'ah ijad, ditulis dalam kitab. Cepat sekali nyoe. Dua boh dalam Quran nyang geupeugét perbandingan keu geutanyoe, meunyoe mudah-mudahan perbandingan nyan tatu'oh analisa paih lagée sebenarnya, meunyoe hana padina licén bak tapeugah analisa, mungkin meugeser bacut teungku. Nyang pertama kalimat "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun" geupeugét keu banding, dan nyang keudua geupeugah bak peugét perbandingan kata Allah Taala hana huruf, hana suara, geutuléh kiban ka hadisin nafsi, lagée tutoe até. Tutoe até teungku meuisie lam até, bah lôn jak u keudè. Ikheun lam até, lôn meutanyong bak ureuëng nyoe jak nyan pane geuwoe. Lalu teutroh keu tanyong pane neuwoe teungku. Yoh gohlom tameureumpok ngon ureuëng nyan tatanyong pane neuwoe, lam até deuh ka tadong. Nyan ramé-ramé neumeutanyong pane woe teungku. Ataupun nyang ka ramé-ramé jak lôn meutanyong ho reuncana teungku. Nyan yoh gohlom tapeuteubiet deungon lidah, nyoe na bisikan até geukheun, nyoe tutoe até. Keumudian Allah Taala neumeututoe hana huruf. Bék teupaham lagée tutoe até nyang keumeunan tutoe Tuhan hana huruf. Kon teungku. Pakri cit adalah nyang neupeugét keu cuntoh kon lagée nyan Tuhan meututoe pakri cit, até hana huruf geukheun kalam, Allah Taala hana huruf geukheun kalam. Nyan bah. Kemudian pakon juga Allah Taala hana pakai dengan alat dan hana pakai alat beuna peukakah. Firman Tuhan, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Allah Taala sesungguhnya pekerjaan Allah itu apabila berkehendak ia akan sesuatu, bahwa berfirman ia jadi olehmu, maka jadilah ia seperti kehendaknya. Bersalahan perbuatan makhluk berkehendak kepada pegawai, maka tiada dapat menyurat dengan tiada kalam, seperti tiada dapat mengerat dengan tiada gergaji atau dengan kapak. Nah, kemudian Allah Taala neupeubuet hana payah roh. Pakri cit bila Tuhan neupeugét saboh buet, maka bak watée nyan adalah Allah Taala takluk kudrah iradah neukheun laju kun fayakun. Neukheun kun lé Tuhan, neukheun kun, teuntée meunyoe neukheun kun, kalimah keuh sikrek neupeugét lé phon, nun neupeugét sikrek, alheuh nyan neukheun kun barô jeuet. Jadi, beuteupaham, Allah Taala seumeujeuet keu ngon kun neukheun teungku. Muphom teungku? Allah Taala neupeugét umpama jih saboh binatang nyang raya, kun keuhai gajah, fayakun teungku. Meunyoe meunoe sama dengan Allah Taala peubuet roh gob. Peue roh gob? Na pakai haraf. Andai pakai haraf, barô iteubiet. Saban lagée geutanyoe ngieng, tatahôi ureuëng, teungoh geujak takheun, "Hai." Barô ngieng wateuh teuh. Ha, ho, barô geujaweueb u keudè teungku. Allah Taala neupeugét kun, beujeuet keuh kon teungku. Walaupun lam bahasa ureuëng kheun kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, nyan nasi nyan, nyang ka huköm teungku. Ha, nyan itu nyang bicara nyan, keu ranah nyan teungku. Ha, seakan-akan Allah neukheun kun, fayakun kheun Muhammad teungku, meukleh teungku. Jadi pakri cit, peue cit geupeugah, "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun," nyoe kon neuneuk peugah lé Allah Taala kiban lôn seumeujeuet. Peue cit neuneuk peugah lé Allah Taala adalah lôn, lôn peujeuet sesuatu hana payah troh gob, hana ipajoh watée, hana sapeue pih. Kiban hana ipajoh, kalimat "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun," yaitu adalah Allah menyatakan sur'ah ijad, ditulis dalam kitab. Cepat sekali nyoe. Dua boh dalam Quran nyang geupeugét perbandingan keu geutanyoe, meunyoe mudah-mudahan perbandingan nyan tatu'oh analisa paih lagée sebenarnya, meunyoe hana padina licén bak tapeugah analisa, mungkin meugeser bacut teungku. Nyang pertama kalimat "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun" geupeugét keu banding, dan nyang keudua geupeugah bak peugét perbandingan kata Allah Taala hana huruf, hana suara, geutuléh kiban ka hadisin nafsi, lagée tutoe até. Tutoe até teungku meuisie lam até, bah lôn jak u keudè. Ikheun lam até, lôn meutanyong bak ureuëng nyang jak nyan pane geuwoe. Lalu teutroh keu tanyong pane neuwoe Teungku. Yoh gohlom tameurumpok ngon ureuëng nyan tatanyong pane neuwoe, lam até teuh ka tadong. Nyan ramé-ramé neumeutanyong pane woe. Ataupun nyang ka ramé-ramé jak lôn meutanyong ho reuncana Teungku. Nyan yoh gohlom tapeuteubiet deungon lidah, nyoe na bisikan até geukheun, nyoe tutoe até. Keumudian Allah Taala neumeututoe hana huruf. Bék teupaham lagée tutoe até nyang keumeunan tutoe Tuhan hana huruf. Kon Teungku. Pakri cit adalah nyang neupeugét keu cuntoh kon lagée nyan Tuhan meututoe pakri cit, até hana huruf geukheun kalam, Allah Taala hana huruf geukheun kalam. Nyan ban sagai Teungku. Tutoe até hana huruf, lam pandangan huköm geukheun kalam. Tutoe Allah hana huruf, dalam pandangan huköm geukheun kalam Allah. Sama-sama hana huruf geukheun kalam. Kon kiban tutoe até peureuséh lagée tutoe Allah meunan tutoe até. Ka kon Teungku. Meunyoe kiban tutoe até, nyan meunyoe meurumpok ngon ureuëng nyan lôn meutanyong pane neuwoe. Pane neuwoe na 0,000 per detik meuatô kalam Teungku. Bak Allah Taala jeuet Teungku. Lalu kemudian persoalan nyang keudua, cepat Allah Taala, di na tajam Tuhan seumeujeuet lagée tajam lafai kun. Hanjeuet. Lafai kun na watée, kun walaupun seb cepat, kun na ukuran tajam jih. Padit per detik nol Teungku. Nah, teutapi peue cit lagée lafai kun, lafai tajam, kon sadub tajam Teungku. Tajam Tuhan seumeujeuet lagée tajam lafai kun, kon sadub tajam lafai kun ngon tajam Tuhan seumeujeuet Teungku. Item beda Teungku. Allah tajam that neuseumeujeuet, kiban tajam lagée tajam takheun lafai kun. Kon Allah Taala tajam neuseumeujeuet, di na treb tajam, dub treb tajam lafai kun, nyoe jeuet Teungku. Ha, nyan meunyoe lagée nyoe salah Teungku. Berarti na saboh surah nyang sama that Tuhan ngon alam keuh, sama-sama cepat. Meunyoe nyoe cepat umpama 0,005 per 1000 detik, Allah Taala 1/1000 detik. Ka na miseue, ka na bandeng buet Allah ngon buet manusia. Peue cit makna? Allah neuseumeujeuet cukup cepat, lagée sidroe ureuëng jeuet kheun saboh lafai nyang paleng bagaih peue lafai? Kun. Ho, basa Aceh keunan. Ada lagi peugah panyang-panyang troh 5 minét, singoh ka jak, ka peugah nyoe lagée nyoe, ka troh, hinoe ka peuduek, hinoe ka bah, boh, ka habéh en keu. Geupeugah haba ka na 5 minét, ka troh lé ureuëng yue nyoe. Beungoh ka jak keunoe, beungoh ka peubuet nyoe, lheueh nyan hinoe ka peuduek, lheueh nyan cok uroe ka simpan barang, teuseupeu ka troh, boh, iseuôt sikrek nyoe. Seb ét iseuôt nyoe. Lagée nyan panyang, lagée nyan cepat disetujui bahasa geutanyoe. Begitulah cepat Allah menjadikan. Kon dub cepat lafai kun. Nyan dua boh lam bahasa kitab Teungku meutuléh, Allah meututoe hana huruf lagée tutoe até, Allah seumeujeuet lagée lafai kun tajam, artinya sama-sama tajam kon sadub tajam. Nah, sudah. Kemudian, bersalahan perbuatan makhluk, maka buet geutanyoe pakai kepada pegawai. Maksud dengan pegawai nyoe kon pegawai nanggroe, alat Teungku. Na sikin, maka hana mungkin lé geutanyoe taseumurat, tateumuléh meunyoe hana pena. Hana mungkin taneuk koh meunyoe hana geugeujau, hana parang. Hana mungkin taneuk peubuet meunyoe kira-kira jih hana iteubiet su. Dan lagi pula apabila kasih ia akan seseorang, dan beda lom Allah Taala dengan geutanyoe, sifeuet Tuhan ngon geutanyoe nyoe beda, geutanyoe hana huruf, Tuhan hana, dan beda lom meunyoe sifeuet Allah, meunyoe ureuëng neuneuk gaséh, neuneuk sayang, neubi bala ilée. Beda ngon geutanyoe, meunyoe ureuëng taneuk gaséh, neuneuk sayang, tapeusiblah daripada segala sesuatu Teungku. Itu beda Teungku. Meunyoe meunan, nyan hana geu-eu jih lé Tuhan, seb jai, seb jai bala. Nyan balek Teungku. Nyan nyang meueu Teungku. Hana pri sakét, hana pri susah, hana pri, hana pri, hana pri. Nyan teuh na meueu. Makna meueu mantong na neupeuduli. Kon makna meueu nyan keumeunan nyang galak nyoe. Beumeunan geutanyoe Teungku. Bah sakét sabe-sabe keudeh nyoe, nyan geusayang lé Tuhan bak lôn. Tapi hana pri meurepet Teungku, kon meunan Teungku. Tiep kali bala neubi lé Tuhan keu ureuëng, tanda neusayang Teungku. Meunyoe hana neubi-bi bala, tanda hana sayang Teungku. Artinya, sidroe ureuëng nyang dalam seulalu nyoe tapeurhatikan, bacut mantong manusia, bék nyan bék-bék uneun Teungku. Bacut teuk nyan ka wie brat Teungku. Tajaga sabe pakon, tasayang bék reubah Teungku. Meunan kheueh bri bala lé Tuhan geupeuingat. Dua goe tapeuingat, lhée goe tapeuingat, tapeugah ijih gét sot cit, nyan hana geupeuingat lé Teungku. Boh kajak gét kah picém Teungku. Jadi hana neutegur lé Allah Taala Teungku. Maka bahasa kitab meunyoe hana neutegur-tegur padahai ka abéh sabe-sabe buet salah, nyoe geukheun kon lé ka neugaséh, tapi geukheun istidraj. Neupeubacut-bacut meunan, bah meunan aman laju, alèh nyan bak ujong lôn cok sigoe teuh Teungku. Watèe lôn cok sigoe, lah takheun pakon hana peuingat-ingat peuneukon Teungku. Ka lheueh lôn peuingat hana kadeungoe Teungku. Jadi meunyoe nan, bala nyang troh bak Allah Taala geutanyoe, nyoe ka neupeuingat. Meunyoe ka neupeuingat, tanda ka meugeusé beu, kon lé ateueh jalan lumpang. Meunyoe kon brat uneuen ka brat ujeuen Teungku. Nah, geutanyoe meunyoe ka tagaséh pakri, beukon pinyoe, beurayeuk ubeuet, beubrat phui Teungku. Nyan tanda ka tagaséh Teungku ka. Nah, jadi hak nyan pakri, hak bak geutanyoe Teungku. Bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe kira-kira na sayang, 10 kri nyang poh tapoh, tapi antée keunong paliet bak muka, phui bacut, ka na nyan ureueng tasayang ka. Antée teukeunong 10 kri, hana tapeugét ngon atra nyan, keunong ngon peue laén. Nan kupeuduli undang-undang huköm lam nanggroe Teungku. Kon ngon pasal nyoe tuntut pasal laén Teungku. Pasal laén leubeh phui pasal nyoe Teungku. Nyang hanjeuet hana tuntut Teungku, karena ka deuh salah. Na limong boh cara tuntut. Nyoe leubeh brat, nyoe seudang, nyoe. Pama hukuman mati. Adalah hukuman seumur hidup. Adapun minimal 20 thon. Ngon toh icok? Cok 20 Teungku. Han cok seumur udeb, han cok maté Teungku. Bak lhèe peue jeuet Teungku. Ha, ci Teungku berarti alam teuh singoh nyoe nan keuh. Inilah manusia Teungku. Tapi kira-kira karena tunu teuh pakri 20 thon hukuman seumur udeb maté, cok maté mana gadih. Jadi istilah meunan Teungku. Meunyoe jeuet puih keupeue dak mita mudah. Padahai seubalek jih meunyoe na mudah keupeue dak cok puih Teungku. Han, nyan contoh nyang tapakèk-pakèk Teungku. Nyoe na jalan tapeusulet keupeue dak mudah. Sama macam tu ka meunan. Nyoe na jalan mudah keupeue dak peusulet Teungku. Jadi gagah saho tukang pakèk. Nyan meunyoe bak ureueng, bak Allah sama Teungku. Ha, inilah perbedaan Allah Taala dengan adalah manusia.